calba a Ionesco. Ionesco, el rinoceront, a Miller, que passa el tròpic a Picasso. Picasso, la menina a Beckett, que passa el malic a Sartre. I Sartre, la nàusea a Jarry, que passa l'ubu a Artaud. I Artaud, la pesta a Camus. I Camus, el gat a Schoenberg, que passa la serp a Kierkegaard. I Kierkegaard, l'angoixa a Proudhon, que passa la Sodoma a Sade. I Sade, l'ocell a Miró. I Miró, la riallada a Weiss. I Weiss, el tomàquet a Nietzsche, que passa l'anell a Wagner. I Wagner, l'or a Goya. I Goya, l'escarabat